tu jing boy pa doi boy patlang thiang arak chuak mi sin zum tu kan di lak phajang lak ti dingin kai thim mi cha thiang asau non kau nain krak re lai bible cha I can mean no ma chun thong thatial tu johan ne tel mi dal riat chang khatin chang lai khat tiang salai atlang pia aswal yawa an tlai mi nu kong ti se chun mi vial te kha an ina an tin chawi jisu chu olive tlanga khan hong kai athai jing jing ka te biak ina chun akal than miza pini chun an pum noi a chon piak ha phongbia chon piak tu seya na le frasi min hani khan minu pakhat wa chung ipa adu liau I an tlek mi kha an run lu pi I zapi maya chun an dir ter jisu chu an thoi seya hinu hi pa adu liau shim shima an tlek kan phunga moses ni nol akan pek mi chu chobentuk minu chu lungin thilak in che shim shimok selai ti asi nang zaitin da na ro anti hiti in bia an hal chu ama khan hek sak nak I bengai ter kho an du cha asi siman salo jisu chu aku ni vulaya khan aku dong cha tial an hal chin lang mang cha a ding te in ahong thu I nan laki swal nak atwa balaw mini chep masabik se tia ahunti chun akun thani vulaya cha cha tial than chu bia chon thei tika pakhat nu pakhatin ani zuk phyak di upa pol kha ani zuk masa jisu long cha tang I aponga chun minu kha dir ko ding te in ahong thu I minu khozeya dan sidi nangma swal photu dinga pakhat man antang kun lo mo tia ti minu ni chun boipa ahau man antang lo tia le chu tika jisu ni kaizong ni swal kan phovelo vakal lo aswal bel waswal ti la tia ti cha thiang kan rel mi boipa ni thchona kan pek pek ko se hi bible chang te hi thong tha tel tu boy jisu kang atial tu thong tha atial tu minung pali laka midang ni hau manin tel lo johan loni atial mi thong tha se nan mi thama van chong lo minung tampi kha biak ina anrai jisu khrini chon piak nak anai inha I minung tampi he an liawa frasi pole phungbia chon piak tu sia pol ni an rak shoi mi chu amin a kaulai na in amin pek lo mi se aminin ko lo mi se atwa mi swal nak tu kha amina but mi nu se aswal liawa an tlai I kan rak shoi tia aswal nak bezai piak tu dinga aswal nak bia chai dingin chu minu chu minung chu vialte ai pum mi laka chun jisu khri maya an rak chhuapi hi ka hin swal nak phun ni mu kho se jisu khri arak shroi tu pol kha an tlam atling modia chun tling nai sai vela zeiro jisu khri ni challenge ato an hatika swal nak to bal baklo ati mini lungin chep masau ati na tika a hau mat an ti lawi ai zuk phyak masa tu pol kha johan ni ati al ninga chun upa polin chimdu mi ju arak shroi tu minung pol kha izuk phyak masan ha selo chudo in chun atial hi ka hin swal phun ni kan mu kho phun kha chu swal nak atwa ve kau na in aswal nak ai thup mi pol ni aswal nak an mu minu aswal minu kha swal phot dingin an rak shroi mi si zaironga an swal lawa sia chun dan tat an du tuk mi kha lungin che dinga se man te ti ko lawa chun an phung asina in an ma lila ni an phung an buar ti hi fiang ten mu kho si zaironga
Leviticus dalkul rel nak pasai no rel asia chun mi pa pakhat khat ni a in panu pi he an swala chun nu he pa he an pani in tha an silai ti se nu long tha silai tia a umlo chun Deuteronomy dalkul dal ni changkul chang ni chunga je tinda ideal tia chun mi pa pakhat khat ni midang nupi ai pi kham hu asia chun an pani in minu ai pi tu chu le minu chu an thilai chu vial te upade lo phungbia sarnak achan chu zeruanga da si te chun Israel chung in that lo nak a nak ngalo thian lo nak thur nop nak fi nung mi a nak ngalo thian nak ding cha chu vial te chun nan to lai ti se Deuteronomy dal kul dal hi chang thuma hi ti hinai tial ham mi ngak nu pakhat chu mi pa pakhat ni a kho chunga atoni ai pia chun khi kho hau ka an pan hi in nan chua pin halai i lung in thilakin nan che lai hi ga hin kho chunga nu pakhat lei rem aton asia chun a awi rakabomu tia mi bop nak a hal na sia chun chunu chu tha aslai lo tikase ramlaka minung umlo naka nu pakhat wan chiat atongi tlei rem aton asia chun a au na zonga a homan bom tu anai lo cha a chunu zong chu thilakin dan tat aslai lo dikha an phunga a atlai rem tu ai pi tu palong kha a thilai tise chu Bible bia se seman solo khorwa harasimi chu pa ai tel lawin nu long an rak chwa pi mi khorwa harase an phung ninga chun hinu hi thilakin lungin che ding tia an ma ni an ti kau cha a ham chia mi nu aham tu pa chungin ti sa phau mi nu si do asi seman selo pa alwat hlayok selo pa zong hidan tat na kale thilaki lung che na ka aitel wedding ase sinain pa aman thak hi ka hin kan pulau Israel mi pun an nun zia za chon piak tu cha ok pakhat an nei mi chu mishna ti si chu ka chun nulawa si nak sol nak kong hepet lain hiti hina minupi aswal pi tu chu akhuk biltari ang honga towel puan bentuk an dan lai an tuam lai ang hong cha an di lai thilaken an tha lai ti si zeronga tia chun zeronga da towel sir le puan ang honga dat her ti sia chun hi minung la minung dan tat nak asalo pathian ni thilakin dan tat nak pek mi si cha a chu an tha mi pa chu amane aduk mi mo mi kut ne mo pakhat man alang herlo dikha anzum mi se hamchia minu padang he sol nak to sia chun thilakin lungin che ding phung an nei sol phot nak pakhat khat a tika hina pan hi yam phau pian kau chutinan kau ti asi tika amhu tua atlom big tatte pan hi ni andir pilai bechai nak mi pilaka an rak ratika kaimani kam hu hi tia chu tatte pan hi ni an kut an clear lai that kau hau an sol rim ti mi kha tatte pan hi amhu tuan hau chu din chun mi zapi ni chu sol tu minung pan hi tha ding an lungklin ve sia chun tha ding in kalung kling tia mi zapi ni kut thiri chu nu long a chun capital punishment ti mi mitha nakhi to phung ase seman selo hinu min zongan peklo minu hi hinu chu aswal lewa kan tlai kan rak do kan rat pi nan mit thama chong manu nan mit thama khin wan soi manu aning aza lining le amol aphau lining ki khro harase thil la thuam man hi tha thin i shruk
la selo chutiang khin mitlama soi kho se hinu mol aphoning he seman selo an upriya pa jong dan tat wedding asinan pa chu azam man mo atli man mo silo sile an chia tak mo kan thailo ai talawi chunu chu boy Jesus Christ sena abia chai ding an rak chopi chunakin apoi chin chin ri mi chu so lai thup mi an so nak jong athup ve mi frasi pol le phungbia chon piak tu sia pol ni ani tit mi kha minu swal podcast lo minu swal podcast lo ani tit mi tak tak su sei da si dia chun Jesus Christ kha rap chai rap pi foi kha se zai ronga rap antar dan he azai ti man Jesus Christ cha a luat la se ti mi rap tar mi bin tu ka si Jesus Christ ni ngai thiam kau ka ngai thiam tia chim swal se lo nang ma chu nol biatlin ter tu kara tia na kan ti dong je hi nol bia hi na bor ne Moses phung bia na zu lo tia ama kha swalam phot ding se chun Jesus Christ ni hin dan tatu lungin thilakin chapu ti si se lo hiliawa an biak nak ni juda phung ni mitha nak nol an nei lo a uk tu na rom sena kuati rom ni becha nak an nei di nu long longa mi pakhat nun nak lak nak thi nak tiang in pek nak nol kha an nei phundangin Jesus Christ ni hin kha lungin thilakin chapu ti se lo rom pol ni Jesus Christ kha an tlai ding afiang zai ronga an ma lo an ma upde kha abuar ti khi fiang ten lang chu cha chun phungbia chon piak tu sia pol la frasi pol ni Jesus Christ rap an chia mi azai ti lam man in luat kholo ding in rap an chia ngai chiang ai si bi chu rap an chia na ka chun tools bentuk object bentuk an man mi chu minu ya se minunga sinak atlawi Jesus Christ an foi kho na ngading cha a hinu chu chuapi ase Julia wa chun khoro harin Jesus Christ ni zaida atwa tia chun vulaya akuni cha tial dise zai cha da tial ti Bible ni akan chimlo cha kan thailo apun punin commentary tial tu pol ni ro na an chwa mi cheu khatni an ti mi chu nan nol ngai na khining chang lawin nan man ti mi an ma sol na kha Jesus Christ ni vulaya tial an ti mi cheu khatni chun arak hroi tu pol adok tu pol an tlam tlin lo nak ve kha tia ti an ti chu a si zong a se khau a se lo zong a se khau kan thailo siman se lo Herman Ridderbos ti mi pani The Gospel according to John, a theological commentary ti mi cha o ka atel mi hi zau tlak sirwa tia karwa alak mi chu zai khida alak tia chun bekam hlun chunga pathian ni nol bia chu akut shrim shimin atia ti mi kha ti Exodus angan somthum la pakhat thlei riat le Deuteronomy pakua parha chunga Moses ni Israel mi phun arak pek min hanol bia chu pathian ni lung chunga akut shrim shimin arak tial mi si ti kha chu kan lak tika chun Jesus Christ ni vulaya kunin atial mi cha zaida city kan thailo nan atial ve mi nol bia chunga nol nei tu nol bia velte asar tu pathian do ko kai ma hi ka si ti hi lang tar adu nak si dia hi pani hin atial Jesus Christ nol bia nei tu mi ngai thiam khau tu mi dan tat khau tu betzai khau tu pa do ko ka si hi ti kha Jesus Christ ni lang tar adu nak si dia ti mi hi kai bom ngai ngai kalunga tling ngai ngai chun khatalaya sociological perspective in kan chim sia chun aswal liawa an tlai minu hi him ten thilai shuk shim lo ti cha fiang mitam pi Jesus Christ chon piak nak chung an rat
an ratpi amual apautuk mi kha mi pakhat ningza nak le fa nakin akhat mi atak long pi in aswal nak pi he mi ni swal am phot chiao mi kha Jesu Christ ni azau du lo amual pha afak tuk mi nu kha Jesu Christ ni azau lo tang tu akunin akut dong in cha tia ti he asikhau mi se zai ronga Jesu Christ chu midang mol phau tua ara lo mi swal nak lang ter tua ara lo ani I arat nak la ani I akan to piak mi chu kan swal mol phau mi pi kha khu piak le luat nak pek dinga ara tu pa si chu lewa chun Farasi pol le phungbia chon piak tu sia pol ni Jesu Christ an hal tuk than cha zaida na chai lai zaitin da abia hina chai lai ti an ti lang mang tika ding tein alu chu wana achawi swal nak ka to bal baklaw ati mi ni apakhat na ka chepu tia ati vulai chung bechai nak laka afim big mi bechai nak silai tia karwa Farasi pol phungbia chon piak tu sia pol ni chun lungin chepu mo akan tilai asilawa vel ngai tu pathian vel ngai tu asija ngai thiam ko tiada akan tilai zaiti ale na zonga Jesu Christ ai foi tia foi chia in Jesu Christ roi andu hinu hi asina an chua pi mi si seman selo khorwa harin dot nak anai tu Jesu Christ ni chun miswal an sivenak hinu bentukin mual phawin an swal nak alang law na in aswal mi swal nakin aluat velaw mi an sina alang tarna chutika cheplau ti zong atilaw cheplau ngai thiam ko ti zong atin halawi an swal ai mu khawlaw mi zuda chon piak tu min thang ai ti mi Farasi pol le scribe pol phungbia chon piak tu sia pol chu swal nak atwa balaw mi ni chep masaw atitika an ma sining ani zaw ani mu an ma sining fiang tein alang tar natika ani zuk phiak ti an ngam ti law nakasi chutika minui amit khadeng tawin Jesu Christ ni arak zawi khoi higahin phungbia chon piak tu sia pol le Farasi pol ni hinu an rakrat pilyawa chun amin an pek mi ju atwa mi swal nak min khan pek aswal yawa tlai mi nu si ti anti seman salo Jesu Christ ni chun minung tlam tling in achaw hlani minung teikha anei mi bintukin achot biak nakhi minu tia hinu he ako minu ti mi befang he anu zong kha Johan thong tha ngan pen hi a kana khonu pitit naka anu ni achim e an misur zu adi jang tia ati tika Jesu Christ ni anu chu zaitin da le tia chu minu tia ti ve tai kha nei lawin minung asina khau piak di minu chu Jesu Christ ni minung tlingina chawlan chu kan cha thong tha si chu kan cha lot nak thong tha si ni hin nia hin dot mi nulapa ulenaw na falen ha boy pa sina boy pa biak in thianga kan rak chuak kan ti te ka hin minu bentukin amwal aphau mi swal nak atwa mi he arami tampi kan bentukin Farasi mi pol phungbia chon piak tu sia pol bentukin aswal nak khu chia in arami minung tampi kan swal nak to mi phun ni chunga hin phun khat asilawa phun khata aital di mi long te kan se seman salo a hau hida Jesu Christ ngai thiam nak nun achau kan ti sia chun ake shamtea a ummi aswal nak ronga ipurung lang mangin bia jong chim kholowin adir minu ni hin
luat nak la ngai thiam nak cho mu sual nak atwa mi sual nak phun ni atwa mi minung jisu krama ni tong phun khat chu asual nak ai thup mi phun an si phun khat chu asual nak thu ok thalawin alang mi nu ase siman selo ngai thiam mi chu jisu kristina afu minu khasi sual nak khu chia in midang ni thailo ding in arami mi sual pol chu asual lo mi jisu kri he ani ton tika sual ngai thiam ne mam chimla asual lo mi jisu kri ponga an kholawi an zam di an kal tak di na sual nak ni hin ka sual nak ni hin ka lung ra thei nak ni hin ka tlam tin lo nak ni hin ka zot ka pha nak ni hin jisu kri he jisu kri sinin akan zam tar tu sia chun ka pha kai zong ni kan ngai thiam sual nak belte vatua ti la ti mi silo foite seman salo ka thil rit mi ni ka zot nak la ka pha nak la ka tlam tin lo nak la ka dam lo nak la zai tlukin da mi chambau ka si ti kai thei nak ni jisu ke sama akaphak pi sia chun hinu bentukin ka pha minu kai zong ni na sual kan ti velo asual bel vasual ti la dia ngai thiam mi kan si ve kong ha ngai thiam mi kan si ve kong ha zaitin da nang jisu christ hina fu phung bia chom piak tu seya pol bentukin na sual nak thu chia inda narat na thu pangi ando tu jisu christ na na phuan lawa chun chu sual nak sel azung zalen ta na foite dot min ha phuang kau man na phuan lo zonga an hudi tu boy pa si amaya chia kau amaya na sual nak na chia ina phuani sual ngai thiam nak nun hena kira sia chun hinu anun nakhi ni hin longa do ko nun samai thok chu jisu christ ka fa aswal bel sual ti la ati tika hin na sual lo tia phe piak lo mi sual la si kha thaiter seman sala acha ta mi chu nanun thinga kal ti la nanun va thlang chang na lam dang va zo chang boy pani adu lo mi thil thur nom va to ti la thil thalo ti na thai mi athalo mi boy pai adu lo mi kha va to ti la tia jisu christ ni hin ati Genocide Watch mi website ija until ni ju February ni kulani li 2024 si Muslim extremist polni Northern Nigeria Rama kum thong ni la kum kula kum li February thatiang kri fami an tha mi di lakhi pazai zadan si tia chun thong som ruk le thong ni an si ti si chu vial te sual na ka hin an roi tu pakhat asimi extremist pakhat chu Boko Haram ti mi pa si Boko Haram chu zaida afwat te chun westernization adu lo mi pa si chun western education adu lowi western influence nitlak lei thil thuam shruk ei nitlak lei thil to ningkha a huwa mi pa si chucha a Nigeria ramya mi khri fa pol chu zaitin da accuse atu an ha tia chun nitlak lei nun phung arak phur tu nitlak lei kha awar deu tu kan phung a rok tu dingan si tia anti na I nikum Christmas zonga voi khat te minung zathum andak than ha I an phunga hin westernization pol kan hloti lai democracy ti mi bintu western influence ideology pol jong kan tha di lai zayinda kani uklai ti tin ha ti chon sarai lo ti mi muslimi nun chan zia za chon piak na ke an man mi sarai lo atlang pin panga a
minung nun nak cha sungloi tuk mi si cha a minung nun nak tha chu sual laka angan bik mi si tien zum panhi nak mi zai pa luat te in biak nak kong thim kho nak no la ngai tien zum pathum nak mi pakhati arian silawa anun him nak chu sarai ni adir pi shim shim timian zum palina ga pathian ni mi phundang chiaw sinak holdang chiaw sinak sining chiaw akan pek mi chu kani upat pek lai tien zum apanga nak belteya zaida anzum tia chun muslim chu biak nak dang vial te nakin asang bik mi le atha bik mi si ram le mi phun nun him nak adir pi ti khan zum chu vial te nol bia panga an nei milaka hi an throi tu pa bogo ni alak dok mi chu zaida si tia chun muslim chu biak nak dang vial te nakin atha de mi si ti pakhat te khala chute ni chun an phungi achepaliya nun him nak aitel mi via te kha thadi chuweben tukin moses ni nolbia arak pek tik nga hin apek min ha nolbia pathian ni moses sin nolbia pek tik nga israel min ha hi an community chunga sual nak umlo nak nga ding cha le that nak an to nak nga ding cha arak si siman selo farasi poles pungbia chom piak tu sia polni chu nol bia chu an community chai benefit nak ding hak cha in midang dan tat nak cha a interpret an to de tika an shil fi de tika hinu chunga thil atlung mi tiang hi arak chuana ka si chu cha chun dot min ha boy su khri ke shama kan chu pi tika hin akan ngai thiam kholo mi sual nak umlo ti fiang usi seman selo bia akan cha mi chu aswal bel vaswal tilha tia bia kan cha thami uma chun boy pani kan za piti cha thlo chona kam pek pek ka se